Khulumka ani of video manai Sanjana Debbarma cancer patient ni bagai ang tini bono je mansak je ani chuk tui chuk sak ang bono chikon sa amount riwoi Chubakha hangke tabuk ang bukuk bai sabano baksa bishas claim afano ngui tongnai hadi bana tai baksa saimana muchungnai je busuk Chubakha na kubi de Chubakha na hanai tai norok video nai tongnai ni bisungo bo kaham kok no sanai kaham advice no rinai comment kaham no khlainai aboto ang expect khlaya no hadi bana norok ke bo ekreng mekrek kok hamyarok bo sawi mano kok sil jawi mano hadi bana views ni bagai video khayo hai rai hanai to hai ni bagai ang tini pura details pura proof baino norok no ang busuk Chubakha chubaya screen no share khlainai kebuni bagai abo kisisa amount nongui mano chikon sa chubamong ongai mano fiaba chikon sa chubamong no haifano ani bagai bo a amount onek value no tongo hani mano haifano chikon kotor hanya kari ang je chubai mansak ani bakhabaino ang Chubakha hangke ang hai borok si ang hai berisi chikon se amount riwoi chubai mano hangke neng hai norok hai kotor borok rok kebang ajiwoi tongnai rok tai bo kebang amount riwoi chubawi mano hedi bana abo ang bishas khlayo tai ang expect bo khlayo norok ni thaniwo tai kaisa kok ang sanani muchungo norok sinai nuknai well educated lekha pora ganang kotor job khlainai rok kebang mano ani video no nai tongkhana hane ang kha khlayo hunke ang tabuk norok no kaisa kok sawi khana rinai abo norok chaya hani man galak hani ang kha khlayo je buni bo songo je frupano je kuno problem no tui video rok khlailai ka hangke kebang kok share khlailayo kebang kok chubalayo a chuba mani no video khlaiei upload khlai ka hangke a video no nugui te khoroksa bu chubana ni thango hedi bana hangke chini bo songo hangke tamo tabuk ang bele iko ani of video obono phano tui uma asak Chubakha po phunungna da nangsa Chubakha asak da buino bolaina nang oma herok sanai do naidi ang nije no o tini ni tabuk ni video no khlainai da khlaya onek confusion no tui tongmani do mia horni 3:30 jora ang mugtrilaya dapo horno waisa call khlaina nai khangke hor thugui thangka hangke message bo khlai rekliya hangke tini fungai jeba je engmani engano hanai ang fungai gra thang hanai nasingui tongkha hangke ang fungai Facebook khluka hangke no brother Shoryani video nugui rikhado hangke ang vini video no nugui she bkhatoroi o video khlaina ni sahos ungudo je bobo video khlai rika ang bu khlai risiwano hanai hangke maybe norok ni bisingo kebang mano video khlai rina muchungui tongkhana je chubamani haidibana eba chubachu sanmani no hingke khlaina nango buni bo songo bahaike video khlailai pir salai naidi busuk kotor celebrity no honman ka kotor youtuber rok busuk chubalai tonglai haidibana hingke ang to chukjaya chikon sasi norokni nojoro bo haidibana haipana ang ani chikoni mote ang je chuksak je mansak ani bagai chikon phano kotor phano ba norokni bagai chikon phano kotor phano amount ang Chubakha haidibana at least ang Chubakha hingke chungbo haike no chubalaya no hingke kaisa video no nugo inspire engna sinango haidibana serengna sinango hingke phadi chungbo buini nuktui buini serengtui haike no jengbu buskango agok laya no khoroksa chubalaya no haidibana hingke asungno sanamu chungo tai tamle sasinani to ani of video no tei ke bo kuno hamia kokrok sagala khani ang kha khlayo haika to obviously khabai thangnai tamni bagai hingke ani personal life no tui sapro bonorok ni problem nangjago hingke kebuni kaham no tui kebuni hamkrai no tui ang samani bonorok problem nangjago hingke ta ang tai kuno khlainani sanani kare ngai thanai to askal ang onek kom no video rok rioi tongo Facebook ni platform no to ang ya karmeya ani business bo krengjak tongo hani bagai ani business kaisa krengjak kare hingka ang Facebook hafarni kemai no thangkamung hane ang kha khlayuta to joto jaga to rang matter khlaya haidibana ang Facebook ni platform tui rang mani tongo ang jespano boisatang jespano ano hinteng ang video no khlaine amo hai ani asak wanchok mani strong angui maya ang onek deeply wanchok jagai thango jesa topic no jesa kok no tui phano haini bagai bkhanorom amo haita to jehetu ani Facebook bai ani business krengjak no angui tongo hungke ang Facebook ni platform no yakarmaya no angui tongrako to phaidi jeng chubalaya no okok nang sanai last to haidibana hingke video no share khlai di je mansak hambai jotono no
Thank you so much. Tai kaisa kok o video no kabang kok no rok share khlaiman ka hangke khlaidi bkhabai no tamni bagai hingke o video o jesuk views phayo jesuk earning phayo jesuk rangmari kabang phayo ang obo jotono manai Sanjana ni treatment no help khaitani o chubawoi ribaini ani personally to ang Chubakha no ang bskango man khangke tai bu chubanai haifano o video ni bisingti jesuk earning phayo 500 1000 1500 jesuk panang khata abo to no rok share khlaimani bisingti si earning ang sinai to phaidi o video no share khlaidi hingke jeng khorok sabai te khorok sa chubalaiano. Thank you so much.